Hi guys, aji toh moikhan school te jai na aishe, toh moikhan yate rukhi ase, sabi. Bhal ase na? Fishing. Fishing kuri ase. Ne time pass la. Fishery te fishing. Fishery te fishing kuribole aishe. Toh channel toh subscribe bi kuri dibi, like bi kuri dibi, comments bi di dibi de. Please pray to, etu napahoribi de, subscribe aro like kuri dibi. Etia toh moi kapra lagai na moi la papa lo de fishing kuri.